Evet. Biz buza gidersek PewDiePie bile sonlar geçer. PewDiePie bile sonlar geçer. Tamam gidelim. Evet. Azir abi bir uydu desene bir. Bu espri sana çok uydu Rıfat. Yok kanka çanak kanka. Sana videoyu kapattı şu an gitti Rıfat. Hayır sakın kapatmayın gitmeyin. Daha güzel espriler bulmak için çabalıyoruz. Sakın bak. Diyormuşum kanalı gün iflas ediyormuş. Dışarıda zombiler doğacak mı? Bilmem. Doğarlarsa kafalarına saldırırım. Ne yapıyorsun Toprak lazım bize. Dışarıdan görünmeyecek bir yerden toprak. Aferin ya. ya? Görünmeyecek. Görünmeyecek herhangi bir yerden toprak lazım. Toprak aldı gel. Karanlık. Rıfat yapacak bir şey yok. Bu arada kanal sahibinin adı Rıfat, benim adım Yasir. Bunu söylemiş miydik önceki videolarda? Yok lan. Şimdi seni şey sanmasınlar. Söyle. Harbiden ha. Ben kanal sahibi değilim ha. Benim kanalım başkaydı, kapattım. Aynen. Ama o yani kendi şeyiyle kapatmadı. Boş ver. Aynen, o konuyu hiç açmayalım. Özel bir konu. Neredesin? 6 tane yeter mi? Toprak mı? Evet. Yetmez. Neden? Yerlerin hepsini kapatacağız. Buradaki taşlar yosun tutmuş ya. Sen yosunsuz mu koydun? Hayır, yosunlu koydun da. Çaktırma bak. Film yiyeceğim. Yosun tutmuş, kendi kendine tutmuş. Bu şimdi böyle biraz ezik kalesi gibi oldu da siz böyle 20-25. bölümde görün. Şato. Bu arada mod da yükleyelim. Kule modu falan da yükleyelim. Biraz daha eğlenceli olsun. Bakarız. Diamond yapabiliyorum. Ama yapmayacağım. Basito. Basito. Ya telif yiyeceğiz lan. Arkadaşlar bir şey yani. O şarkıyı söyleyen kardeşim. Lan zaten Meksikalısın. Anlayacağına. Hiçbir şey anlamayacaksın yani. Ne yani? Ama gene de Esprileri bırakalım Rıfat Bey. Esprileri kötü bırakalım. espriyim ben. Kötü espritüel bir insan. Kanalın adını kötü espri blast yap. Hayır, rekabet olarak devam et. RK ne demek? Rıfat ama soyadımı söylemek istedim. Efendim, neden soyadını söylemiyorsunuz? Çünkü hayır. Eğer 1 milyon abone olursak Soyadınız bir renk mi? sus lan sus. Ama gerçekten söyleyeyim ama. Şey mi? Rıfat kanal mı? Evet Rıfat. Aklıma geldi olan bir şey söyle. Geldim. Kalkmazı. Rıfat kalkmazı. Rıfat Kaymaz. Aha, kaymaz. Ama yani 1 milyon abone olursak belki. 1 milyon abone olalım söyleyeceğim ben. Ne yapıyorsun? Fırın falan yapalım. Bu bölüm madene gidelim. Biraz taşla buraya Bunları kapatalım. bayağı böyle şekilde insan yaptık. Çok düzen verdik. Burası toprakla doldur. Taşları şey yapayım ben. Çünkü taşa ihtiyacım var. Bak ne kadar iyi bir ekibiz ya. Var ya tam yetti. Bir tane fazla var. Onu da şuradan kırı vereyim. Kafanızı kır. Yosunlu yerleri kırsan. Kazma yap. Sen yapmadın mı daha kızım? Yapsın. Bana da versene. Yüklen. Diamond. Kendi diamond'ınla yap. Sen diamond mı yaptın kazma? Evet. Oğlum ben odun yapacağım. Ben uğraşamam. Diamond olur mu? Kırılırsa değerli materyal yani. Kırılmıyor hatta emreyiz. Olsun kardeş. Lan. Çitleri de kıracağım ha. Bir dakika.
Şu dış çiti kırmam lazım. Bana engel oluyor ya. Ben düz çıkmak istiyorum. Dolanmak istemiyorum. Heh be. Oh be. Şuradan da çıkabileceğim artık. Daha karanlık oldu ben buradan ayrılmam. Neyse diamond yapıvereyim. Stick var mı sende? Bilmiyorum. Aksilik zamanı. Evet, şu an kanalın sabit tuvaletleri var. Şu anda tableti bende ve şu an gizlice yapıyorum. İnşallah kızmam. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz yani. Lan. Ölüyorum. Lan. Okçuya yumruk attım ya. Ödümüz koptu ya, değil mi? Aynen. Bu arada ben bir tuvalete gittim geldim. O sırada okçuyla falan kapışıyor. Ben yokken neler kaçırmışım. Lan kalemiz zaten eskidi. İyice eskittin ya. 3 tane ok saplanmış. He. Beleş. Onları alamıyorsun yani, biliyorsun değil mi? Allah. Neyse. Sağ ol. Yoksa millet oklardan kaçar kaçar sınırsız ok kaynağı yapar. Değil mi? Aynen. Ama okları almanın bir yolu vardı değil mi? Hadi dur. Orada kaldın. Nefes yetmedi böyle. Yani çıkmadı böyle. Kaldım böyle. Böyle. Büle büle. Oğlum çok boş yapıyor. Sus ya. Yarım saattir espri yapıyorsun lan. Çıkıyorum lan videodan. Sabah ol da artık. Lan artık sabah olsun da bir şey yapalım ya. Keşif. Çubuk ver lan bana çubuk. Ağaçlarının yapraklarını kır. Hayır kendi evime bu kadar gitmiyorum. Ben sana bir kolaylık yapayım mı? Bakın gündüz yaptık. Her yer aydınlıkla coşuyor değil mi Rıfat? Aslında gece ama şu an parlaklık full. Oyunun parlaklığı full. Aynen. Yani böyle parıl parıl. Az önce siz de karanlık görüyordunuz. Siz de rahatsız oluyordunuz. Ben de rahatsız oluyordum. Böyle bir çözüm bulduk. Sandık yapabilir miyiz ya bir an önce? Ya tutan yok. Oh. Oo helal. Burayı bayağı düzeltmişiz. Şimdi Bu aradaki yosunlar kötü gözüküyor değil mi? evet. Yosunları kır. Bence. Çubuk nasıl yapılıyor? Çubuk. Basri abi. Aha. Oha! Ne? Sen ciddi misin? Evet. Çubuğun nasıl yapıldığını bilmiyor musun? Hayır yapıldığını biliyorum. Şimdi 9 tane de elmasım oldu. Buraya geliyorum. Sen elmas kılıç mı yaptın? Yok. Tamam. O ne yaparsa biz de onu yapalım. O iyi oynuyor bence. Sen kazma yapmıştın değil mi elmas? Hı hı. Ben de yapayım mı yoksa gerek yok mu? Kendim biliyorum Rıfat. Bence her ihtimale karşı bir tane yap. Ulan bir köy bulsak var ne güzel olacak. Aynen. Oraya yerleşiriz böyle. Hayır. Yerleşmeyiz Ne de söz verdik? sömürürüz. Bir şekilde şey yok. Tamam ya yerleşmesek de sömürürüz. Yani kardeş biz sömüremiyor muyuz onu mu diyorsunuz? Az videonun başındaki kaleye bak, bir de şimdiki buradaki kaleye bak. Videoyu durduralım. Kendinize görüşürüz. Bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın. Bak videoyu kapatmadın.